Welcome to the Leading Site News. Lum-Maine L P School along habit ason seat Monday. West Karbianglong, Chintong constituency kaperlo, Sopler han Serong along, Rong Tomaradapan, Shejam Thapa alam chakatengpen, Kopi Manji, Birta Longpen, Kahumrida Mahut, Hadak Arong Aradatum, Lapen, School SMC Atumpen, Clardak Abirta ng Pachinidun. Lasonsi, Birta Kelonga Tengpen, Bangso School along Kahumrida Mahut, ng Kapachinidun laki, Charlie Bomb Osomaratum, Kisung Tetam. Lapen, Charlie Longbang Vedet Loputa, ng Pachinidun. Lasonsi, Bangso Shejam Thapa Apan, Prabjin Pen Karbianglong Autonomous Council CEM, Dr. Tuliram Ronghang Lapen, Education EM Richard Tokbi, Lapen Local MSC Abhijit Kro, Alang Litumpen, Prabjin Pen School, Kayateng Kidamberji Lapen, Mesen Pen, Osomarapan, Kithan Pimeji Apan, Hadak Arong Aradatumpen, Chuningri. Lason Taksi, Lum-Maine L P School along Kisung Katora Laki, Towar Tame Awe, Lapen, Lang Lapen School Boundary Ward Pusetame, Non Anta, Longdun Delang Pusi, ng Pachinidun. Hamren Pen Chandro Singh Ronghang report, the Leading Site News. Acala Bangso School, Kisunga Katora, ang lihin pen Pachinidun itang. La Bangso School long Kisunga lamang gala puhalo, La Bangso School along kidam kaya tuwar misena tuwar ave, barla hut purote la habira tuwar, la cherso tuwar su samarum la kidam kaya chuhela nang, chitiling pat pen chenglok dak, peri me meso na mungdo. Kasi tuwar same misena tuwar rong pen dak school ana cheleng prot tuwar bang na salam pisonte. Rada tum se tame churoji la pen student tum se tame joy kepo la la Bangso School long isi kisikne alama nge dak kijun alang velang non puta dak water supply facility non puta velang la pen na tum thek rongji la school boundary ta velang la pen dak misen kapathua klam ta velang la pen ge dak toilet la hai do pasamena tum thek long lo dak ang ha ba beja be thangna da maintenance ave asi la hai development na puthak same yong se na pitu bote student la pen gadak rong thomara sami ningarong pardi busirin duhin pen chuning ripalo Acala Bangso School, komentuan yang kan men si establishing ni. La Bangso School established ke 1984 ni kan si established lo Nang litum la Bangso Akatora, nang litum kumani apan kete kiding pen ba kumani kewang pen nang litum kajing kajitanun long ason du igma. La Bangso School puthak katora puthak kidam tang purhot ke hok lo ni tum tok jir ben ke proposal kidam long alang mustame La Bangso School along la gunut sabhot kewang wang officer phan ke ni tum pinana lang kedam tang por samin ni tum than pachini don lo apena lang tum same tok jir ben same pon lo mustame piniar ni anta ni tum han La Bangso School aparman la pusona amesena towar mate dak water supply la hai scheme non putanang ni la Tonan nang libang ke la Bangso School along presiden lo di. Kalang dak Lum-Maine L P School long presiden lo nili kasi non dak ini tumarong master non nakimina to itu tumarong sumar sen hok et por si la so master pan kit heading to action and 9% hin ke chune presiden hin tan La pen nang li la Bangso master apan macewang tunang putong pujima mate kaprek master si wang nang po. so master pan ke pawang tuna lo beleg master pan se nang to chute persen hin pen ke chune grila presiden ha petse Apransi media court tum dak Lum-Maine L P School long piniar ni nang complete hek pot churu pajir lo asinili Karbianglong arat phan mate Karbianglong Autonomous Council along
non kachari bom education em sar Richard Tokbi ake hai lapen ke karbiang lo Thomas Council kachari bom CM sar Dr. Duram Longhang alang tum phane si chuning ri lam the mate pachini lam the la pu halo nili tomdak Lum-Maine L P School along kedam tanga por hot ke Muniram Hanse pu master siradak thanbang asenang claim bom lo monstame alang libang voluntary retirement and that potsi puthot alang lidim inut Shejam Thapa pu master basira dak nang toilo apen galang like kedam tang Agosto chiklo tarik sir keban sila dak joining ke banglo apen hala sorni same nili tomdak student lapen ke guardian plus nitum SMC kadugowi chingrum petpen isiamai padopanlo lapen hala somai ni same nili tum hala so master phan nili tum than pamelo je nangli pini pen labang so skolong un ange nangli mena best mate la usomar phan aniwang loke than verji mate nangli duty nangli properly kachi claim verji phan si nangli phan chuning rilo lapen ke kedam tanga na poro same dak inut mesen master soni tum theklong lelang la sinang li bang ke inut mesen pen kan claim po businali phanin ji thelo busin tum ha sorni same lang li phanin tum chuning rilo apen alang lista me rada thengno lamchak chpilo je ni lipini pen abang su skolong claim pami po ani bang da ni li wang ver po lo than pami po salang ni ningjelo bonsta me alang li hala sorni joining ani wang det pen afista me alang li non piniar ni ange chiklo jorin da ke pleng lo non piniar ni anda lang li labang su skolong ni kep talang li duty chik claim je phalang li wang velang apen gang bong ma lo malang li ni thong wang lo stame hala so ke wang ani stame alang li soma phan lo than the alang li somar to se amena hem guardian na phanan ke than lo je master rang stame amena ge chiar cheban po beranda lo ni lun po mobile lang rong ti pu salang di ke la son se alang li ke cheplang pu somar to se student salang di hem guardian phanan ke than lo lalo nasi nona bang ken li tom dak labang so school ken tum rong Thomas school suplar han se rong maine be rong lapen maine terona rong asi ni tum la rong thomarat nona bang ken ning ki pung lo ning ki duk lo asi la pusona ot kaheno master ke nilitum nang nelo puse nilitum karbiang no Thomas Council kachari bom CM sar Dr. Duram Longhang Council tum chuniri lo lapen ke karbiang no Thomas Council long education em sar Richard Tok bi phanda nilitum chuniri lo lapen alang li inut athan bang set si alang li dak joining ke bang chang ni same alang li student athengno lapen ra athengno alang li open list alang li hor ki jun horaraki la pusonjo asi la pusona ot ka heno amastor phan elitum dak Lum-Maine L P School longe chak thek the pusin itum rat ahin pen itum chingwa chingsai pono la lasi la so master phan itum la bangso school pen prabjin pen plungnang po la pen ke dak lut mesena athan bang nang toinang po pusin itum rat pen itum chuning rilo kardom